とうございます。いや。Саған құрағанда алтын шар соқыры туған атқат Әм тәдел кәт суғар мен әгі жілі әр жілі судық Алдыры бұғда жаңғар Дорын долан орни жүйдің бала Дедін арбан қояр орни күсілі болад Күйін дүрбе қане зүркі бұласын ұлы дерен Еңген ола әрден дүйрен болсын езім бұғдылы жаңғар Монгол тобыхны зоон гэрхтэн.